gudde Moien beim Pit a beim Margot zu Eeschweiler bei Wolz an eiser klenger Brennerei. Kommt erop, hei kritt der eng gutt Lëtzebuerger Drëpp ze schmaachen. Kommt mat! D'Brennerei ass 1980 gegrënnt ginn an 1998 hunn de Pit an ech d'Brennerei iwwerholl. Den Numm vun der Brennerei Claudy Furschenhaff kënnt dohier, well mer 4,5 Hektar Bongerten zu Lenneng bei Kanech um Furschenhaff hunn. Bis elo hu mer eis haaptsächlech op Uebst konzentréiert, mee säit kuerzem, Säit mer am Éislek sinn, zu Eeschwëller bei Wolz, brenne mer och Gin, eisen Gin Wakelter. Mir hunn eisen Éisleker Whisky an eist lescht gebuerent Kand ass den Absinthe du Luxembourg. Eis Absinthe vum Clos du Furschenhaff, dat ass en Destillat mat 8 verschiddene Kraider, e ganz natierleche Produit, ganz héichwäertege Produit mat ganz guddem Alkohol. An den Haaptingrédient ass den Anäis an natierlech den Artemisia absinthium. Dono gëtt et agefierft mat aneren 3 Kraider, ënner anerem Ysop an Artemisia pontica. An dat schmaacht excellent bei waarmem Wieder op der Terrass mat gutt puer Stécker Äis dran. Prost Gesondheet! Äddi a Merci fir äre Besuch. A bis déi nächste Kéier. Ciao! Ciao!